He lost my car E c'è gente pure che c'ha la Shodaro Aspettate che lo voglio trollare No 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 voglio trollare questi con la Shodaro Via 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 andiamo a fare subito un bel canistrino Oddio chi è questo No no troppa Giovi Guardate proprio lui tra tanti proprio lui mi doveva trollare Via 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 Andiamo levatevi voi con la Shodaro Via andiamo a fare un bel canistrino Con stile Con un bel trick regà Oh si si va bene così Bellissimo sto canestro Allora come si scende però No per favore ce la devi fare No regà sono rimasto incastrato Dove prende a fuoco No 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 Ce la fa ce la fa Scendi giù Ok ok Perfetto così Dove si consegna? Dove dove dove? Per di qua Allora adesso Ci andiamo a prendere Un'altra bella Voltic Ci sta una bella Voltic Sta lì Sui sui Dammi la Voltic tua Aspettate che gliela freghiamo eh No sui mi stai a trollare Non mi stai a dare la Voltic No Casca da solo il sui No mio regà che casino sta succedendo Via via Oh regà sta a cascare da solo Casca ancora da solo no? Quella Voltic Ce la facciano andare fino a là? Non lo so Penso che qualcuno Mi trolla Lo sapevo Lo sapevo io Allora Andiamo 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 Corri Corri Dai ce la facciamo eh Aspettate Ce la possiamo fare Sali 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 Che mi è sta Voltic No Aspettate almeno da sui Non ce la faccio a salire Aspettate freghiamo una macchina No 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 C'ho pura di morire Dai sui Frega una macchina Dai non ci vuole tanto Vieni qua sui Vieni qua No regà impossibile No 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 Sto a morire sto a morire Sono morto Mi schiacciano di nuovo Sono morto Oddio come mi sono rialzato Una bella Voltic qui Dai che ce l'hai fatta sui No regà non sale Vi giuro che non sale Adesso sale No È impossibile Dai Giuseppe Fammi sali Fammi sali Dammi sta Voltic No Prendiamo intanto una Shotaro Dai Va bene così E ci andiamo a cercare una bella Voltic Stanno solo a due punti Quelli della mia squadra Queste non sono buone Ok ok È lì È lì la Voltic che ci serve È proprio questa Quindi noi facciamo così Ci parcheggiamo qua Vai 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 Veloce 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 No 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 Lo sapevo che stavano arrivando Però ce la faccio Ce la faccio Sali No Sali No regà È impossibile Questo big basket È il bello che gli altri suini Vedete l'oregaia è salito E ci ha andato subito in quella macchina Ma è il bello che mi stanno a trolla Quelli della mia squadra A te sui Mamma mia se te becco Che te faccio No regà Sono proprio spaisato qua Almeno un passaggio Guardate Nessuno Brungiovi a piedice Povero Giovi Sui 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 Grazie grazie Grandissimo Veramente molto bravo Non so se è lui il suino Che mi stava trollando No è quello È Tarinalto Tarinalto si chiama Andiamo andiamo a fare un bel canistrino Porkmods alla valle Si chiama così regà Andiamo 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 Prendiamo rincorsa da qua Perfetto così E andiamo a fare un altro bel canistrino Via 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 Veloci Oh Chi è che si è messo a trollare Di qua Ok ok Stiamo fermi Perfetto così Spero che arriva No dove sono andato a finire Regà non ci credo Via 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 Andiamo a fare canistrino Veloci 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 Dai dai che ce la fai con un bel Backflip Oh No di nuovo così Guardate regà Aspettate che ancora si può recuperare qui eh Si può recuperare però non mi si riempi Li gira dall'altra parte E poi non so perché ogni tanto va a scatti eh Si No E' distrutta E' distrutta regà Io rimango qui Ecco Ci freghiamo qualche macchina qua Oh mio dio Chi è che ha otturato tutto Cushman no Oh Giovi Giovi E' mia questa Voltic Lo sai bene Bravo bravo Dammi un passaggio Aspettate eh Dammi un passaggio Giovi Grazie Però E' la mia la macchina Come sta succedendo Non lo so Sta laggando tutto No lo sai Non me butta giù eh Oddio che non parti Ma oggi Lagga troppo eh Troppo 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 Aspettate che voglio fare un qualcosa Che se mi riesce Se mi riesce voglio 200 punti Non uno Allora Oh Che era successo a Cushman? Ho pure ammazzato Voglio fare il canestro In marcia indietro Perché Lo sapete che la Voltic Va alla stessa velocità Oh Via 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 Che abbiamo trovato un momento In cui non c'era nessuno Dai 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 No rega Non ci arriva Forse un po' più veloci eh Non so esattamente Se la Voltic Va alla stessa velocità Di quando va avanti eh Però Le macchine elettriche Sono le più veloci Retromarcia Chi è che c'ha l'autobus? Chi è questo? E' un suino Sì No rega aspettate Sta andando a far canestro Con tutto l'autobus Bisogna vederlo eh Andiamo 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 Sta a far canestro No Ci ha ripensato No Vuole trollare a tutti Mamma mia No Questo è il più trollone dell'anno Ecco L'autobus No E' troppo difficile così Ce la facciamo uguale Cosa ho evitato Ok Rimbalziamo così Così Non facciamo niente No rega Perché E' difficile Sembra facilissimo Sto basket Però E' tutto otturato E' quello il problema Giuseppe Dove vai? Perché va così a scatti oggi? Forse c'è troppa gente Vai adesso basta Adesso si fa canestro Con due autobus No No rega Non è possibile così E' impossibile Guarda un po' Chi sono questi Suini Trolloni Mamma mia Te frego l'autobus Sali giovi Sali giovi Regaia quest'autobus No rega Troppo casino Adesso è meglio che prendiamo la macchina No rega Regaia dammi il tuo bel veicolo Aspettate eh Vieni Vieni qua Oddio Mi freghiamo l'autobus Dai No Vedete rega Non sale più come prima Norte saliva subito Troppi suini trollati qua eh Come sono morto Ok intanto prendiamo questa Shotaro Mannaggia oh Ma ancora Shotaro No sui sto nella tua squadra No rega ancora l'autobus Basta Ushme No Altria Oddio cosa ho schivato Stavo quasi per morire eh Stavo quasi per morire Via salite Che Cosa è Su Che Ok Andiamo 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 sui no Cascato Che è successo là Vai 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 Oh Un Cushman che sta lì No No rigirate così Dai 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 Che ce la vai Dai che citto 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 Ce la No Rega io rimango così eh No ecco perché nessuno fa canestro Come facciamo Come si può fare Come prende a fuoco anche a me la macchina Se io faccio così prende a fuoco lo stesso Se rimanga su un mare così Ma non ci stanno altre armi No Praticamente Non va Come possiamo completarla questa cattura Sui Dove siamo Facciamo un potere qui Tanto ci rimane solo questo E non credo che neanche ce la facciamo eh Non lo so In questi 14 minuti Forse è probabile Oh Oh mio Chi è chi è chi è chi è No sui aiutami Mi voglio una ra Aiutami sui difendimi Ok Mamma mia lo oro io Te oro io sui Te oro Te oro io Edda che Non si becca Oh Beh mi ra la macchina Mori Ok forse è cascato giù eh Non lo so Sì sì l'ha ucciso Tiger Eppure sto sui Non devo uccidere io eh Sui vieni un po' qua Te oro Ti aggiusto la macchina intanto Dove è andato Non lo so Noi rimaniamo qua regà A sorvegliare tutto Tutta la cattura Ah intanto Direi di distruggere le auto Così almeno se esplode Si libera tutto quanto Vediamo un po' Mi sta aiutando anche lui Meno male Ecco Ho già distrutto una macchina Se riusciamo a distruggerla Del tutto Esplode tutto E si liberano un po' di vie Cioè Almeno questo credo Siamo arrivati fino a questo punto Che fa solo il fumo la macchina Però Non ne vuole sapere di esplodere So tre ore che sto qui So proprio tre ore E non esplode niente Chi è arrivato Chi è arrivato Ah no Un altro suino che ci aiuta Meno male Siamo tre lavoratori adesso eh Adesso esploderà qualche auto Sicuramente Aspettiamo un attimo No raga Che è successo Un suino è cascato Morto Lì stecchito No Poveretto Comunque Non credo che esploderà mai niente qua eh Raga ha lasciato qualche arma In giro Controlliamo sempre tutta la mappa No Non c'è niente No raga Adesso mi dovete spiegare Come È entrato l'autobus qua dentro Come è possibile Non lo so come ha fatto Mi sono perso sta scena No sui Oh sono respawnate le Le voltic Raga Meno male Andiamo a prendere questa voltic Dimmi che ce la faccio Andiamo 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 sali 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 Sì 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 Ce l'ho fatta Veloci Sali sali Ragaia Veloce veloce Levatevi suini Levatevi tutti quanti E andiamo No a tre Hanno fatto tre punti Raga Mancano otto minuti Come possiamo fare No Un altro punto No Quando si è sturata la via Mannaggia Lo vincono loro questo round No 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 Vedete è tutto otturato Come hanno fatto Come hanno fatto Non si sa Vedete Hanno citato Hanno citato Secondo me Dai Infilate Qua dentro Ci sei quasi No No raga È impossibile Sto round È proprio Impossibile Dai Come hanno fatto Andà qua dentro Non ci andrà mai La macchina qui È troppo otturato Troppe voltic Oddio Non so se Piano piano Sta andando giù Non ho idea No raga È presa pure a fuoco Sentite Troviamo un modo Per citare In questi sette minuti Vedete raga Guarda che sta fatto Simo Guardate un po Prende la rincorsa Per citare Aspettate Aspettate Andiamo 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 Rifreghiamo la macchina pure Devo trovare qualche voltic Io eh Oh mio dio Che fortuna Regana voltic Buona buona Qui parcheggiata Via via Andiamo che devo citare Devo citare In qualche modo Aspettate eh Ecco come citano Guardate Ecco No raga Così Così Troppo Cittoni Troppo Aspettate Poi io devo fare Qualche punto Così eh Te levate Aspettate Come posso fare Per citare Ci sarà un metodo Ecco Ma si è entrato pure L'autobus Figurate la voltic Quanto entra facilmente Allora Usciamo da qua No ma si è rotta la voltic No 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 Sto solo qua sopra Ma Ok ok Grazie Allora E' possibile Che non si può citare Dai che Ho citato Andiamo a consegnare Subito Dai che si riesca a consegnare Tutti i punti Sono veramente felice Consegnato Si Allora Aumento di rango Addirittura Andiamo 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 che devo consegnare Un'altra macchina No raga Non fate citare Loro se no vincono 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 Dimmi che non ha citato Dimmi Che non ha citato Intanto ci andiamo a prendere Questa bella voltic Ok Eccola qui Nuova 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 Vabbè Non è proprio nuova Sali veloce Veloce Che devo andare a citare Un altro Altri due punti servono Guarda questo Come città Come No dimmi che non ce la fai Dimmi che ce la faccio io Un'altra volta Veloci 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 Più veloci che possiamo Dai che Tre minuti Tre minuti Per citare Un'altra Volta Dai Quando mi acchiappa Quella cosa che rimbalza Aspettate Dai Sei No No Non ci credo Aspettate Oh grazie Grazie No Non ci posso credere Non ce l'abbiamo fatta Ho fatto il contrappeso Là però Non ce la faceva No Chi è entrato Uno della mia squadra No Regà è entrato qualcun altro E forse abbiamo perso Non lo so No Che è successo No Perdente Ok Nuovo round Ormai Ormai ci giochiamo questo Regà Finiamoci questo Bel big basket Che solo così si completa Già lo so Allora Vediamo stavolta Di metterci Pochissimo tempo Ah già ci stanno le moto Qui Già Ci stanno le moto Per citare Ah guarda come si è messo lui A rampa E si sarà messo D'accordo con un altro suino Ovviamente Guardate Guardate come citta No No Aiutate a citta lui No No regà Sta andando proprio male Sto aiutando gli altri A consegnare Non ci credo In più ci stanno 3000 suini qua Non riesco a consegnare Due punti Io ho fatto fare due Sper No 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 Fino adesso solo uno Ma credo che saranno due Allora Vai No pure Pure il canestro Adesso è libero Dai su Datemi una spinta Via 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 No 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 Come possiamo fare Uh Bello sto trick Molto molto bello Il bello è che ho ucciso Due giocatori Regà Due Non so come Mi giuro Non lo so Questo è il canestro Dai No Che è successo qui Non lo so regà No mi sta a prendere a fuoco la macchina Mi sa che è ancora buona No è distrutta Credo che sia distrutta Andiamo a prendere Una bella voltic nuova Non sui Mi dispiace Ma questa voltic È la mia È la mia questa No Che è successo Non lo so regà Sali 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 No sui doveva essere Amico questo Eh vedi Guarda come scappano Aspè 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 No Troppo indietro S'è andato Aspettate che c'è Giovi che Mi sta levando la macchina E qualcuno Mi deve uccidere No no Ce l'ho quasi fatta Sì No abbiamo citato insieme C'è pure quello No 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 Io devo fregare la macchina Se io frego la macchina A questo No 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 Mamma mia Vieni qua Te frego la macchina Dai sali No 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 Dai No regà Hanno consegnato Ha consegnato Mannaggia Ha consegnato Non lo so Oh consegnato io regà Gli ho fregato la macchina All'ultimo No regà Questa è stata proprio Una botta di fortuna Meno male Io ho levato la macchina In tempo poveretto No Non mi uccidi Non mi uccidi Ok ok Sali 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 No sulla shotaro Mannaggia te Elevate Oh mio dio Meno male Mi ha salvato la vita Ma te no sui Ok ora sono nascosto Nel cesbuglio Non mi vede nessuno Ok sui Dammi un passaggio Dammi un passaggio È buona almeno Sta voltic Non lo so Non è buona Questa voltic A me serve Questa qui Sali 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 sui Questa questa è perfetta Oh mio dio Manca solo un punto Regà Solo un punto Abbiamo vinto Che spettacolo Andiamo subito Via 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 Un colpo di fortuna Un colpo di fortuna No Dai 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 Che ancora sto qui Datemi un colpo di fortuna Una spinta Una spinta Una spinta Regà Una spinta E ho citato No ditemi che Nessuno è salito De là eh Dai solo un punto Regà solo uno Non possiamo Perder così eh Se perdo così Mincavolo Ok ok Questo si è messo Proprio a rampa È una rampa vivente No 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 Mio dio Meno male Sta andando quasi un altro Ok ok Adesso ce la facciamo Via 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 Veloci Dai Dai No No Ce la dobbiamo fare eh Non credo Ok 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 Grazie Datemi una spinta No no Non ho la direzione sbagliata Oddio Chi è che è esploso Ok ok Mettiamoci qua Dai dai Qualcuno mi darà Una spinta eh Qualcuno Mi deve dare una No sui No Perché No Ditemi almeno che avete consegnato Vai adesso è canestro Dai che adesso Ci Ti amono Abbiamo perso Uh vittoria Prossimo round Ok Chi vince questo round Ha vinto tutto Regà Ha vinto tutto il big basket Mi dispiace che Solo questo giochiamo oggi Perché Non sapevo che durava così tanto No Proprio a me il bug delle auto Che non vanno No regà No abbiamo perso Già in partenza No a nessuno vanno le auto A nessuno Come possiamo fare Neanche dell'altra squadra No Non vanno le auto Regà Non vanno Come possiamo fare Stanno arrivando pure loro Nel frattempo Sui Tearo Tearo Vieni qua Guarda come scappa Prima arriva tutto aggressivo Vieni Qua Oh funzionano Quelli della mia squadra Hanno già fatto due canestri Perfetto così Guarda questi Questi secondo me Stanno parlando pure E dice All'altro Sui mettete A forma di rampa Così ci ti amo Sicuramente eh Guarda lì Come Devono Cittare Mamma mia Pur io Pur io Aspettate eh Aspettate che anche io voglio fare un altro Punto così Dai dai Tu stavo il suino che aiuta a cittare l'altro Citto io Dai Dai Eh no rega ma sempre così mi succede Dai dai Datemi una spinta Ok Che mi ha fregato la macchina O è sceso da solo o mi hanno fregato la macchina Ok sui Dammi Dammi stavo il tic per favore Giovi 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 Comunque casca come niente il giocatore eh Ok ok Sui Sui Dai Sto strito là Triangolo ma non mi sale Oh Finalmente sui E' buona quest'auto Sì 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 Mi dispiace Tanto però Devo fare Per forza così Andiamo a consegnare Via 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 Dimmi che ce la fai Dai No rega ci voleva un'altra rampetta eh Oh Mio dio Mamma mia che bel trick rega Allora Ce la facciamo Ce la facciamo No era quasi preso bene rimbalzo No rega dove sto passando io Ok ok E' buona questa no No Scendi subito Dimmi che buona sta macchina Sì è buona Meno male rega Colpo di fortuna Però hanno consegnato quelli eh Hanno proprio Leva di Cushman Dai Perché a me non Salta Guarda questi come gli salta Meno male che è passato Giovi Sono felice Però a me non mi salta rega Non mi vuole saltare La macchina Aspettate Meno male che ha consegnato Dai l'ultimo punto Della vittoria Lo voglio fare io Prendi sta rampa E sarta Grande così sui Meno male Vai a consegnare Adesso si che sono felice Consegna Non era buona Come no Rega mi ha detto che Ha preso Porkmoz ha preso Balle Come si chiama Perché non consegno Sui sui Vedi se te la fa consegnare a te Ha consegnato No rega mi ha trollato Sono rimasto trollato Mannaggia a me Levatevi tutti quanti Perché non ha consegnato l'auto Pensavo che era quella giusta Perché c'era scritto Porkmoz A balle Dico No No Forse questa è buona per loro Più che altro Oddio è entrato Giovi Mi sa È entrato lui Sono entrati in due Aspettate che gli freghiamo la macchina Sui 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 Fammi salire Fammi salire Fammi salire Te la frego No Aspettate Voglio consegnare io Il punto della vittoria No rega non è giusto Abbiamo È finito È finito Potere Potere finale È finito questo big basket Mamma mia Era tremendo Questo big basket Peccato che sono rimasto trollato Con la macchina di Erza Partita vincitore Se vi è piaciuto questo big basket Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Seguitevi su Instagram Saluti Questi sui Bella Bella Grazie a tutti.